Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Surat Al-Mulk, surat yang ke-67, ayat pertama dan ayat yang kedua. Bapak dan ibu-ibu yang berhadir, disebutkan dalam kitab Tafsir Al-Qurtubi jilid 7 halaman 114. Ali bin Abi Thalib, adik Rasulullah dan menantu beliau, suami Fatimah, mengatakan bahwa kunu liqabulil amal asyaddu ihtimaman minkum bil amal. Hendaklah kalian semua semangat dan fokus bagaimana supaya amalan itu diterima, melebihi semangat dan fokusnya daripada amalan itu sendiri. Alam tasma'u liqaulillahi ta'ala, apakah kalian tidak dengar bahwa Allah Ta'ala telah berfirman, innama yataqabbalullahu minal muttaqin, hanya saja sesungguhnya Allah akan menerima suatu amalan yang dilakukan oleh orang-orang yang bertakwa. Itu sebagai pembuka kaji. Kita awak-awak sebagaimana yang diungkapkan oleh para ulama, jangan lebih bersemangat bana beramal beribadah, tapi lupa memperhatikan amalan yang kita karajuan cukup tu laikolah diterima atau tidak. Ambulang kau, jangan terlalu bersemangat memperbanyak atau berbanyak-banyak melakukan amal saleh ibadat, sementara kita abai dan lengah memperhatikan apakah amalan kita boleh diterima atau tidak. Intinya, semangat beramal tinggi, semangat memperbaiki amal kurang. Ini disebutkan dalam kitab fatwa. Kita nukil apa yang dikemukakan oleh Syekh Utsaimin. Kita kan saja. Mengusahakan, mengupayakan amalan itu agar sesuai dengan tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih utama daripada memperbanyak amalan
Karena kata beliau, Allah berfirman dalam surah Al-Mulk tadi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Agar supaya Allah mencoba menguji kamu siapa yang terbaik di antara kamu amalannya. Allah tidak berfirman siapa yang paling banyak amalan, tapi ahsanu, siapa yang terbaik amalannya. Dan itu dipahami oleh para ulama yang lain seperti Al-Fudail bin Iyad mengatakan, yang dimaksud ahsanu amala dalam surah yang kita baca cukup, surah Tabarakah, ahsan amala secara bahasa artinya yang terbaik dalam beramal. Kata beliau menanggapi akhlasuhu wa aswabuhu, yang dimaksud dengan ahsanu amala adalah akhlasuhu, sia yang paling ikhlas dalam beramal, wa aswabuhu, sia yang paling betul amalannya mengikuti tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-khalisu ma kana lillah, ikhlas itu adalah amalan yang ditujukan hanya semata untuk Allah, mengharap redha Allah dan balasan Allah. Was-shawab, sementara amalan yang benar, yang betul, maka ala sunnah, amalan yang sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita pertegas itu. Itu makanya dibuat oleh Imam Bukhari suatu bab khusus dalam kitab beliau, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Ilmu itu mendahului perkataan dan amalan. Jangan sampai semangat amalannya tinggi, semangat berilmu kurang. Semangat memperbanyak ibadah, semangat memperbanyak kegiatan, sementara tidak bersemangat untuk mengilmui, mengetahui, mempelajari apa amalan yang kita lakukan itu apa sesuai apa tidak. Aku yang kaji awal tadi, kita nukil bahawa kunu li qabulil amal asyadda ihtimaman minkum bil amal. Kita bahasa kita kan, hendaklah kalian-kalian seperti itu semangat memperhatikan khusus, fokus bagaimana supaya kabul diterimanya amalan itu lebih tinggi, memperhatikan itu daripada memperbanyak amal. Barangkali basuh kata orang awak, sakapuak tapi ampuh, biarlah saganggam boneh. Atau kita balikan, biarlah saganggam tapi boneh daripada sakapuak tapi ampuh. Jadi fokus kita terhadap amalan yang kita karajuan cakap itu lah batu atau alun. Dikatakan dalam kitab tafsir Ibnu Katsir jilid 5, kalau ingin mencari silakan jilid 5 halaman 166. Disebutkan di situ dalam tafsiran surah Al-Maidah, Abu Darda, salah seorang sahabat Nabi yang terkenal, bahkan di Pekanbaru diambil orang menjadi nama masjid malah. Kata beliau, lain sungguh jika aku
mengetahui dan yakin annallaha taqabbala minni salatan wahidah. Aku tahu dan yakin bahwa Allah menerima salat yang mau lakukan gak cik. Sebanyak tu salat ambo, sebanyak tu ibadah ambo, tahu ambo. Dengan pengetahuan yang yakin yang pasti bahasa Allah terima gak cik. Ahabbu ilayya. Lebih aku senangi, lebih aku sukai minad dunia wa fiha, daripada dunia aku jauh segala macam isinya. Karena Allah mengatakan innama yataqabbalu Allah minal muttaqin. Hanya saja yang akan diterima oleh Allah daripada orang-orang yang bertakwa. Itu orang-orang yang betul-betul ikhlas dalam melakukan suatu amal, menjauhi syirik, termasuk syirik kecil itu dia. Digaris bawah balik. Kata Abu Darda, salah seorang sahabat Nabi yang sangat terkenal. Kok tahulah ambo, yakin ambo, di antara sekian banyak salat-salat yang mau kerjakan kah, lalu ada agak cik yang aku ketahui dengan pasti diterima oleh Allah nanti itu lebih aku sukai, ahabbu ilai, lebih aku sukai daripada dunia dengan segala macam isinya. Begitu Bamantun, kita kan tahu sahabat-sahabat tu kedudukan mereka, keimanan mereka, ketaatan mereka, pengorbanan dan perjuangan mereka, kedekatan mereka dengan Nabi. Tapi tetap sahabat-sahabat itu sangat cameh. Cameh, khawatir jangan-jangan amalan-amalan yang telah dilakukan, yang telah diperbuat, kau nak cik juga kau nanti diterima. Kecemasan itu harus ada. Kecemasan itulah yang disebut dengan wa qulubuhum wajilah. Hati mereka takut dan gemetar. Goncang hati mereka, jangan-jangan atau apa yang mereka laksanakan tu jangan-jangan kok nak diterima beko. Harus ada di hati wak seorang itu. Artinya jangan pede memang pede saja bahasa amalan ko lah boleh gol. Barayu kita beramal, barayu ibadah langsung diterima. APD ko nak boleh. Akibat PD kita nak mau koreksi. Akibat PD kita nak mau mendengar. Akibat PD kita menganggap lama anggap kita ko yang nomor satu. Biko lahir ujub. Lahir ujub. Macam tu cik, semalam tadi malam. Setiap kita mengisi pengajian di Tampek itu, dan beliau-beliau ko sudah salat dan langsung keluar. Bahasa kami cuy, tahu cuy, keluar. Cuy je keluar. Ko tidak memang betul, baru tahu kan baru sunat. Pi salat rajin. Jadi bincang-bincang dengan salah seorang pengurus. Pengurus itu memang sangat-sangat aktif lah. Tidak peduli dia banyak seketika orang nyari kita mengaji itu di pengurus. Enggak keisinya mereka sampai orang saya mengaji juga. Harus mengaji juga. Kata beliau, ya begitulah kami di situ. Semangat beribadah tinggi, semangat untuk berilmu tidak ada. Kita cari salatnya. Kita cari, perhatikan. Kebetulan semalam terlambat. Memang orang-orang itu tidak mau salat cukup elok. Semuanya tidak pernah mau mendengar. Setiap kita mengaji tentang perbaikan salat, orang itu tidak mendengar.
Yang salatnya sekarang-kadang kok jaraknya. Kan kok jaraknya? Jarak. Jadi kaki berapian. Padahal kesempurnaan salat berjamaah terletak salah satunya di kerapian, di kelurusan saf. Kena tagak setan di sini. Tagak setan di sini. Ada ruang tu, setan menyelinap situ. Namanya hazaf, setan. Bagaikan kambing yang menyeruak di sela-sela kambing besar, hazaf namanya. Tagak situ. Kalau kita Nabi sendiri kan sampai beliau mengatur saf, sampai beliau bari dah ada orang luri-lurui, jamai kelok-kelok, rato-rato, susun saf cukup tu. Apakah kalian tidak ingin saf kalian model safnya malaikat? Mereka penuhkan di depan, mereka ratakan, mereka luruskan, mereka rapatkan, kerana mereka akan menghadap Allah. Ternyata orang-orang tu tidak mau. Panik pun kita menggeser kembali setiap tidak menggeser. Salat rajin, beribadah rajin, beramal rajin, memperbaiki dan rajin. Itu satu contoh di antara sekian banyak contoh. Itu yang dikatakan hendaknya ihtimam, perhatian sungguh-sungguh kepada bagaimana supaya ibadah kita terima, itu lebih utamakan daripada menukuk banyak amal. Kalau kami namanya di negeri sini namanya malaki. Jadi orang suka malaki. Enggak. Itu Lombok senegari Kalau biswa hari kapakan, Raba'ah atau Sabtu, di hari Selasa, hari Jumat, hari Malaki, mengajaran jahitan. Malaki, dilakian mengajaran jahitan. Mau targetnya sekian godi. Amu bertengkang. Itu tidak bohong, kerana amu pernah melakukan itu dulu. Lama juga melakukan itu dulu. Ketika tinggal di Singapura, Malaki. Dek malakian supaya target tercapai, iaitu harus selesai menjahit sekian kodi. Sebab besok pagi-pagi lah kalian tangkap ke balai, ke besar. Hari besok pekan, Arba'ah dan satu. Semalam-malam hari dilakian. Dilakian kau apa maksudnya? Dikajakan. Akhirnya mereka tidak peduli lagi. Antara marantang manang, antara kencang-kencang, antara apa, tidak peduli. Yang penting malakian, mangayayan. Tidak peduli apakah jahitan kau bekolah seperono atau tidak. Kata kau, kau nan viral kepada kau sembahyang tarawih. Malakian jumlah berapa? 20 sekian. Sehingga kan viral ya. Jadi mereka tidak peduli kepada amalan itu sendiri terima atau tidak terima. Yang penting mereka beramal. Itu fatwa daripada salah syekh yang terkenal di Makkah, yang kebetulan beliau itu diminati, dan murid-murid beliau, ustaz-ustaz tamat di sini banyak yang menyebarkan fatwa-fatwa beliau. Ketika beliau ditanya, mana yang lebih utama, membaca Quran, berzikir, berdoa, atau memperbanyak salat sunat, dibanding dengan mendengarkan ilmu yang disampaikan? Lebih utama ilmu. So, kamu kalau tidak pernah berilmu, betapapun salatmu, zikirmu, doamu, istighfarmu tidak akan diterima. Bolang boleh di. Jadi, kumpi orang kan.
boleh bodoh-bodoh yang cari ambo berdosa. Ditanyakan kepada beliau, ambo tak ingin menyebut nama beliau. Syekh, mana yang lebih utama? Salat sunat kah? Dan embel-embelnya di belakang Quran, zikir tak? Zikir atau doa semacam. Di mana ketika itu seorang alim memberikan pelajaran-pelajaran. Nama yang kami dahulukan, kami pentingkan. Kata beliau, dengarkan ilmunya. Zikir bisa di lain waktu, doa bisa di lain waktu, baca Quran bisa di lain waktu. Salat sunat panjang masanya. Dengarkan ta'lim itu. Karena ta'lim itu untuk memperbaiki amalan, meluruskan amalanmu atau memberitahu kepada kamu amalanmu tidak benar. Sementara selagi kamu asik-asik je beramal, tidak tahu beko jahitannya marantang. Itu marantang. Jatuh di bawah. Kalau jauh jatuh, tidak ada marantang. Marantang marah. Naku ayo bertanam, kira lah kencong baca. Itu dibuat kami ke sawah. Naku ayo. Kira kencong pada nama. Tidak pernah mencari introspeksi beliau. Perlu kita koreksi, mencek ulang. Itu kata beliau tadi. Ayat yang kita baca adalah ayyukum ahsanu amala. Siapa yang terbaik di antara kamu amalannya, bukan siapa yang paling banyak amalan. Ayyukum, siapa di antara kamu ahsanu. Ahsan kan si baik-baik atau yang terbaik amalannya. Bukan yang terbanyak amalan. Banyaklah amalan tapi betul. Jangan sampai ilmu seketik, amal banyak. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Surah Al-Maidah, surah ke-5 ayat 27. Hanya saja tidak lain dan tidak bukan yang akan Allah terima adalah amal ibadah, ketaatan atau apa saja daripada orang-orang yang muttaqin. Ana muttaqin siko orang yang betul-betul melaksanakan suatu amalan sesuai dengan apa yang diperintah, dituntun, diajarkan, ditunjukkan oleh Nabi, berusahanya menjauhi amalan-amalan itu daripada kesyirikan, yaitu syirik kecil, riya dan sum'ah serta ujub. Ana ujub, bangga amalan banyak. Bangga merasa ibadah wak sekian-sekian, zikir wak, salawat wak, tahliyah wak, baca Quran wak, banyak, masa bangga. Namanya ujub. Merasa lah kapatui menawa masuk surga. Orang lain tidak sama ya wak. Itu salah satu sikap ujub. Bisa nanti dicari kitab namanya Mau'izatul Mu'minin. Ujub. Hindari ujub. Ujub bisa merusak amal, bahkan bisa menghapuskan amal. I'jabul mar'i bin nafsi. Ujubnya seseorang dengan dirinya. Riya, memamer, memanggap, memviral. Sum'ah, mempadangkan. Aku namanya syirik dalam beribadah. Ana syirik dalam beribadah di akhir surah Kahfi, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Dia tidak melakukan syirik ketika beribadah kepada Tuhannya dengan siapapun juga. Syirik sinan adalah riya. Syirik dalam beribadah adalah riya. Wak salat. Baca Quran, berdoa, berzikir, puasa, segala macam. Ada
dalam pelaksanaan ibadah itu ada motivasi, ada niat, ada makasih untuk pamer, untuk memangga, untuk mempercaliakan supaya orang tahu, memperdangan-dangakan, atau ada rasa tinggi diri, merasa hebat. Kau namanya syirik. Syirik yang bukan menyembah berhala, syirik yang bukan mengangkat Tuhan selain Allah, tapi syirik dalam arti kata bersekutu niatnya. Niat kau kan harus ikhlas nak, murni kita tujukan kepada Allah. Kini kau dipersekutukannya niatnya, di samping beribadahnya ingin viral, ingin viral salah, ingin tahu orang, ingin diponten, ingin dinilai, ingin dicaliak, ingin didengar, ingin dikatakan orang bagaimana begini. Lahir ujub, merasa bangga hebat surang, santian surang. Kau syirik dalam beribadah, ditolak. Sebab ayat itu betul bunyinya. Man kan yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salih wa la yusyrik bi ibadati rabbi. Ada kan surah Kahfi ayat terakhir ayat 190, ayat 110. Ditanggapi oleh Al-Hafiz Imam Ibnu Katsir dalam kitab beliau yang dimaksud dengan man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salih, kata beliau di situ, siapa yang berharap bersua dengan Tuhan mereka di hari akhirat nanti, hendaklah dia beramal saleh. Amal saleh itu adalah amalan yang benar, yang betul, mengikuti tuntunan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu pedoman. Kalau wasak tukang jahitnya, itu namanya ada gambar. Pola. Itu pola. Turi pola. Manjik bordir kan? Manjik terawang-terawang kan langsung pola. Nah, pola yang kayak turikan itu pola yang dituntunkan Nabi. Itu kata beliau namanya falyamal amalan salihah. Maka hendaklah dia melakukan amal saleh, amal yang baik, cocok ya pola. Tiba di tukang, cocok ya gambar, bertukang. Kuna miriang bangunan. Tiba menjahit beko, tidak sesuai, pencong. Namanya falyamal amalan salihah. Maka hendaklah dia melakukan amal salih, amal yang baik. Apa yang baik yang benar itu? Cocok nak ya polanya, cocok nak ya tuntunannya. Ikon yang sabut orang dengan sunnah. Dia sesuai sunnah. Tapi hati-hati, misalnya sunnah kelompok, sunnah golongan. Dan sunnah ko ng kelompok no luarnya tidak sunnah tu, berarti memperketek sunnah. Ya, kalau ndak dia gurunya, kalau ndak yo kelompoknya, ndak yo golongannya, kalau ndak kamu sajidnya ndak sunnah, ko lah. Namanya menganggap lain. Sunnah itu kan mengikuti tuntunan Nabi. Bisa jadi imam-imam berbeda memahaminya biasa saja. Tak boleh bedakan awak. Imam-imam dengan ilmunya. Nyo faqih, nyo rasikh, nyo alim. Berbeda mereka dalam menanggapi itu biasa saja. Nyo ilmu. Jadi, falyamal amalan salihah. Baru mereka ujuannya. Wala yushrik bi'ibadati rabbihi abada. Intinya, mereka tidak mensyirik, mempersekutukan Allah dengan satu apapun juga dalam beribadah kepada Allah. Mereka tidak ria. Ria lawan ikhlas. Kalau tidak ikhlas, niatnya, tujuannya, makasihnya, yang mendorongnya untuk beribadah, namanya syirik. Namanya syirik kecil, syirik dalam beribadah. Cuma kita menunjukkan ibadah kita kepada selain Allah.
bercampur. Nah syirik ko bercampur apa? Syirik ko bersekutu. Ko datang meja ko ada nombor sekutu ko. Datang meja. Buku, kitab. Jilid 6 dan 7 lah. Cik. Quran. Ayat nama ko. Mi namanya. Mi kena. Gajai. Teko. Berapa nombor sekutu dalam? Lima nombor sekutu. Dia tu meja. Kalau cik mana tu meja tu nak bersekutu tu. Tinggal. Dalam berniat di hati kita ko ndak do sekutu-sekutu Allah. Sekutu Allah untuk menjelek kepada bapa anu. Untuk supaya diviralkan sebab kamangko kabang ini kebentut. Itu sekutu dalam hati kita. Ini masuk ikhlas ko murni barasih niat tujuan kita dalam beramal hanya satu. Mengharap ridha dan balasan Allah. Tak ada motivasi niat lain. Kalau ada niat lain, maksud lain, tujuan lain, sekutu namanya. Jadi tidak syirik dalam beribadah maknanya niatnya tidak bercampur. Jangan copangi niat wak. Tu pengek. Ini dah harus pengek cubadak tu dah. Pengek yang timun ke mana? Pengek tu kan langkuk. Jangan sampai niat kau langkuk loh. Mambiak muka, menjilik supaya cari orang, supaya dipoto, supaya mangkut. Itu langkuk. Niat pengek. Dua tu je tu. Itu yang dikatakan oleh Al-Fudail bin Iyad tadi. Kata beliau, ayyukum ahsanu amala, sia yang terbaik di antara kamu dalam beramal. Maka maksudnya satu, sia yang paling ikhlas, sia yang paling betul. Ikhlas ko lillah, betul ko sesuai dengan sunnah. Itu pendeknya kata beliau. Itu ketemu dalam kitab Madarijus Salikin. Pun ketemu dalam kitab Silsilah A'malul Qulub. Itu pemuka kaji waktu membaca ayat kan. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Anali agar supaya kamu dicoba, diuji oleh Allah, sia yang terbaik dan beramal. Berarti amalanku cobaan mulu. Ibadatku cobaan ujian kita. Baik amal saleh cobaan. Cobaan diuji gitu. Diuji ketika nanti ada dicari orang, ditonton orang, awak sedang diuji. Dalam hadis sahih dikatakan namanya syirkul khafi. Rasulullah yang lebih halus daripada jejak semut itu. Ada seseorang salat. Lalu dia nampak orang di lamanya rukuknya. Di lamanya rukuknya dia ada orang batuk-batuk di belakang. Di kaluaknya iraman seketik. Layangnya iraman seketik. Dipanjangkannya supaya orang tahunya hafiz. Dan segala macam. Kan masuk. Ya, hati-hati. Ikhlas ko adalah suatu yang paling rumit, yang paling sulit, yang harus betul-betul berjihad kita untuk menghadapi. Makanya balik kita kaji pangka ko, ada ketua 3 minit lain lah. Balik kita kaji pangka ko adalah perhatian kita kepada supaya amal diterima lebih tinggi hendaknya daripada perhatian kita daripada menukuk-nukuk banyak-banyak amal. So itu kuat aja kau. Makin lama makin nak sendiri. Ni tahu nak sendiri. Makin lama makin nak selesai ditukuk-tukuknya. Salah. Fokus memperbaiki amal agar diterima Allah. Amal itu lebih tinggi perhatian kita dibanding dengan memperbanyak aja. Perbanyak aja betul.
Nak docik je nan. Nak docik je nan selesai nan beres. Tu kecil orang awak juga kan. Sagampo, saganggam, boneh. Daripada sakapuak, ampuh. Ampuh. Di situ pentingnya kita berilmu atau mengilmui ibadah yang kita lakukan. Jangan semangat menukuk memperbanyak itu lebih tinggi daripada semangat untuk memperbaiki amalan. Terakhir, bunyinya terakhir kita bacakan suatu riwayat. Ada salah seorang ulama besar, ulama tabi'in, yang wafat di tahun 53 Hijriah kalau tidak salah. Tabi'in. Beliau terkenal dengan waraknya, zuhudnya, banyak ibadah dan alim. Ulama tabi'in, orang Makkah. Tabi'in jago. Setelah habis generasi sahabat, timbullah generasi tabi'in. Kalau generasi yang bertamu Rasulullah namanya sahabat. Setelah itu namanya tabi'in. Salah satu ulama terkenal di zaman tabi'in namanya Waihib bin Warad. Waihib bin Warad. Kata beliau, ketika beliau membaca firman Allah Ta'ala surah Al-Baqarah, itu wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal bait wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Beliau menangis, summa yabki. Lalu beliau setelah baca ayat itu menangis. Anan membikin beliau menangis. Yaqul ya Khalil Ar-Rahman, wahai teman Allah, wahai Ibrahim. Ibrahim kan Khalil, teman Allah. Ya Khalil Ar-Rahman, tarfa'u qawaimal baitir Rahman. Tarfa', engkau tinggikan fondasi bangunan Ka'bah. Ya, tarfa'u qawaima baitir Rahman, engkau tinggikan fondasi bangunan Ka'bah, rumah Allah yang rahmat. Wa anta musfikun, sementara engkau sangat takut. Alla taqabbala minka, perbuatanmu, amalanmu, pekerjaanmu tidak diterima oleh Allah. Tertengkuk gajinya. Nabi Ibrahim, ya putra beliau, kan diperintah meninggikan pondasi. Pondasi itu dulu hilang ketika banjir. Ka'bah itu kalah dojo sasiswa. Rumah yang pertama dibangunkan Ka'bah untuk beribadah. Jadi di periode zaman Nabi Nuh, dalam satu riwayat, wallahu a'lam, habis hilang pondasi. Tiba di zaman Nabi Ibrahim diperintah beliau meninggikan pondasi. Setelah Nabi Ismail bujang, maka beliau dengan putra beliau Ismail melaksanakan perintah itu. Wa idh yarfa', ingatlah ketika Nabi Ibrahim meninggikan pondasi Ka'bah, dibantu Jibril. Sampailah Ka'bah tu merdeka dan ada lengkung ke muka. Hijr Ismail. Hijr. Ini sebenarnya Hijr, sebenarnya tamaran Ismail kan. Itu tinggi dulu. Tinggi mana? Sama yang deretan Ka'bah ini tinggi. Because di zaman Nabi Muhammad terjadi dulu banjir, runtuh. Lalu diperbaiki sampai setinggi hatim, sampai situ. Kenapa? Dana sampai sekian adanya. Ketika Nabi Ibrahim selesai, Ismail selesai, baca pada Rabbana taqabbal. Wahai Rabb kami, terimalah. Taqabbal minna, terimalah. Analah kami kerajaan Tuhan.
Kenapa begitu? Kata beliau, Nabi Ibrahim sendiri, posisi beliau, kedudukan beliau begitu mulia, begitu tingginya. Tetap beliau cameh, khawatir, takut. Jangan-jangan analah beliau karajuan tidak diterima. Jadi ikonan membuat si Wahib bin Warad tu menangis. Dibacanya ayat ceko, kan sudah bakaran lah. Sejatuhnya menangis, bamangkonya menangis, anyo mengarati ayat ko. Wahai Ibrahim, teman Allah, engkau telah beramal, engkau telah berbuat, tapi engkau takut. Jangan-jangan amalanmu tidak terima. Kalau nama bamangko maraso pede sen. Untuk itu disunnahkan kepada kita dua. Pertama, setiap selesai beramal, beribadah, doalah. Rabbana taqabbal minna. Kemudian pelok-peloi amalan juga. Dengar-dengar gaji, baca-baca, bertanya-tanya, duduk-duduk di majlis taklim, bukan majlis taklim majlis ilmu, untuk memeluk-meluk menengah-nengah. Kalau awak nak tipe pembaca tu, nak tipe pembaca, tipe penengah. Kalau tipe pembaca beku malih lu menengah. Atau tidak, bapa yo lu atau tidak. Atau tidak tu kalau nak pada salon kita sasih. Acok di majlis taklim untuk memeluk-melui. Nah majlis taklim ko nak majlis ceramah. Majlis pengajian yang disampaikan ilmu. Banyak ilmunya di pada galaknya. Yang banyak lo galaknya. Banyak lo dendangnya daripada ilmu. Hadir supaya tahu di ma kalimat jadi dua se. Nam pertama setiap beramal ibadah Rabbana taqabbal minna. Kena sesudah rayo kan gitu. Sudah puasa kan macam tu. Taqabbalallahu minna wa minkum, kan doa. Doa. Kemudian bau sawo kita tarikh menarikh mamelok-meloi. Ba supaya amal tu betul, niatnya ikhlas. Tu kaji kita pagi kini. Semoga amin. Diakhiri, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.